Ebyaro ebiteganisiibwe harimu Kamuri, Kigyende, Kyarugaju, Kakyombeka, Kiyoora na Rwamusharaza. Abataka nibakira ngu entookye zaabo n'emisiri erimu ebihimba n'ebicoori ecwekyereziibwe n'ahabw'ekyo tibaine ky'okuta aha mahega kandi n'entaasya yaabo ehweireho nikwo kushaba gavumenti okubairukangirira. Tugwereirwe akagwe twagira eihamba nyomwazyo bwanyima y'okuteerwa eihunga hamwe n'enjura y'orubaare ekabaasa kutwaraho omwana waitu ayaafa, ekatwara entookye, ekatwara emisiri, ebihimba nimubireeba. Kandi obwe egi niyo siizoni itwe nka Isingiro nooreeba tutuura turi abahingi ei tutaireho amaisho. Okurugiirira ahari Jane Katusiime, ori chairperson wa Kigyende, yashoboorora ku bagwereirwe akagwe ahabw'enjura ebarukire bataine ky'okurya. Entookye zaagyenda, ebintu byona tibyashemera. Twataho n'okufeerwa omwana waitu, omwana waitu yaatwarwa omutunga kwonka aha chance nungi twamukwatira haihi twamubona. Ogu yayongyera agira ngu enjura nk'egi bakaba batakagireebahoga omu kyanga kyabo. Kwonka tukaba tutakahikire aha siteegi egi ei turiho. Egi ekibaireho emitumba, entookye zaagwa, emiti yaagwa, vakedo zaagwa, twateekaho n'omutunga kwija kandi gukazitwarira omwana waitu tukafeerwa n'omwana. Bitinesi Charles omutuura yashoboora ku enjura etwire enju y'omukaikuru n'obu bagyerezeho kumuhwera bikarema. Ryatwara enju y'omukade ogu bwanyima ntaho oburyo bw'okucwekanisa ngu nze nkamuyamba kwonka ndonda ah'okuraba hagira hata habura. Kwonka omugisha omurungi enju ku eherize kugyenda omukaikuru yairukanga yaahungira nkahi ow'omutabani. Hati ahu enju esyereire nikwo akagwe kakagwa bakateerera amasimu ngu omwana wa muriranwa waitu yaatwarwa amaizi. Enjura egwire enju yaashenyuka. Tinyine ah'okuraara ndi aho kwonka mutunga emitumba orutookye rwakunduuka rwagyenda ndi omunaku tindikuhweza tindikuhurira ndi aho ndi omuntu wa Mukama niwe anyemereizeho eshaaha egi. Abataka nabo baayoreka okushaasha nikwo kushaba gavumenti ku ebahikaho ekabaha obuyambi oburimu ebyokurya. Tubaire turi aho omu mwazo twareeba enjura yaahiika, twareeba enjura yaagwa, enjura yaatwara ebintu, amasafuriya gagyenzire, amabaafu gaagyenda, entookye zigyenzire, titwine ky'okurya. Haija omuyaga ensi yoona yaahwaho, entookye zoona zaagyenda, tukateerwa omushana tube tutakagwisize enjura, enjura ku tutandikire neegwa yoona yaatumaraho, ensi yoona yaagyenda, enju zaagyenda, entookye zoona zaakuuka, enguuto bakazishara kubi. Tubaire twine emisiri, twine entookye, entookye zigyenzire nimuzireeba, so twaba nitwenda gavumenti ku yaakuba neetuyamba naitwe etureetereyo obuhunga nk'oku etaaha neeheereza abandi etuheereze obuhunga etuheereze ki. Then ekindi enshozi zaitu zijwire busha, baatuyamba bakatureetera emiti obundi naitwe tukaayambwa ahari egi emiyaga erikutushenyera amaju. Amakuru aga gashakwa Ian Akankwasa ahabwatayari West omuri Isingiro.